Бзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы, ҭаацәашәала шәааҳаԥхьоит ҳдырраҭарахь. Иахьатәи ҳфырхацәа уажәыҵәҟьа ишәҳардыруеит, дара рахь ҳамҩахыҵуеит. Бзиара жәбаат. Бзиарақәа, бзиақәа зегьы. Бзиала шәаабеит ҳәа ҳаҳәо аҩныҟа ҳнеиԥхьеит аԥшәма Рауль Гәлиа. Рхы-рҿы рхаччо иаҳԥылеит аҭаацәара иахәҭаку зегьы. Гәдоуҭа ақалақь аҿы инхо, аха убри аан ақыҭагьы иадҳәало Гәлиаа рҭаацәара ҭбаауп, рнапы злаку аусқәагьы еиуеиԥшым. Урҭ зегь маҷ-маҷ шәыргәылаҳгалоит, ишәҳардыруеит хаҭа-хаҭала зегьы. Аԥсуа даҽа милаҭк дилазмырҩашьо акәны иҟоуп игәараҭа аиҿкаашьа. Зегьы рхадараҿы игылоуп ҳҳәар ҳалшоит аԥацха. Уи аҩныҵҟа агәгәаҳәа амца ааиқәҵаны уакәшан уанаатәо еиӷьу аамҭа абаҟоу. Рауль изы иԥсыршьагоуп ахәышҭаараҿы атәара, изцәырнаго ацәаныррақәеи агәалашәарақәеи рацәоуп. Еиҳаракгьы абас еиԥш иҭаацәа иааигәа ианыҟоу. Уи уажәшьҭа 30 шықәса ҵуеит иаасзеижьҭеи. Сабгьы ус иҳәеит: иуҵар уҭахузар, иусырбалоит, аха уара иҟоуҵоит. Ԥшьшьала, ну, ҩымз сагеит. Иара аусурахь дцон, са ԥшьшьала саҿын, еилысымкаауа акы ыҟазар, данааиуа, абри абас иҟаҵа, абас иҟаҵа ҳәа, убас исирҵеит. Иара аԥсуа итәоуми, аԥсуа итәы ичеиџьыка рызегьы иуманы, ауадаҿы уҩналаны утәаны, уи акәӡам. Абни аԥацхаҿы уантәоу амца еиқәҵаны ианаау, еиҳаны уагьырцәажәоит, алафгьы уҳәоит, акалашәа абри угәы иҭоу аԥшӡара, ахаара иунарҳәоит иара. Иара акалашәа иҟоуп иара. Аԥсуа баша имхәыцӡеит ари. Ахәышҭаара амца аԥхьа тәаны ажәабжьқәа рҳәара. Абри амҿы амца анеиқәу абжьы амацара угәы нырҭынчуеит. Вот унервақәа хәыҷык ихаланы иҟазаргьы, абри амца унахәаԥшуа, акалашәа уҟалоит. Уҭынчны уҟалоит, иуҳәогьы удыруеит, ну, акалашәа иҟоуп иара. Гәалашәарақәагьы ацзар акәхап. Иара амцаҿы абысҭа иныҟәуҵо, акәац ирыҩны рызегьы иныҟәуҵо, агьамгьы акалашәа иҟоуп. Ани агазаҿы иҟоуҵо ани еиԥшӡам. Ҳазегьы иаҳҭаху абри аԥсуа игараҿы, абри аԥсуа ҭоурыхла рызегьы иҟарҵар, ҳаԥшӡахоит. Усгьы ҳаԥшӡоуп, аха еиҳаны ҳаԥшӡахоит. Раули Анжела Матуаԥҳаи рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит 1980-тәи ашықәс азы. Аҩнаҭаҿы иабиԥа заҵәыз Рауль инасыԥ зегьы азыԥшын. Аиҳәшьа еиҳабы Радима урҭ ахҭысқәа ибзиаӡаны илгәалашәоит. Шәара ҭаацәарак шәреиҳабуп, араҟа аишьцәа, аиҳәшьцәа зегьы шәреиҳабуп, сара излеилыскааз ала, иаҳзеиҭашәҳәарц сҭахуп зегь раԥхьаӡа инаргыланы шәҭаацәара аҭоурых, шәашьа иҭоурых, шәара шәҭоурых. Ҳара аҭаацәараҿы хҩык ҳаҟоуп, изысҳәаз еиԥш, саҳәшьа, сара, сашьа. Ҳашьа зегь реиҳа дҳаиҵбуп. Саҳәшьа дҭаацәароуп. Ҳани ҳаби ыҟан, ҳанду дыҟан. Ҳанду 10-ҩык ахшара лыман. Саб хәҩык аиҳәшьцәа иман, хҩык аишьцәа ыҟан. Убри аҿынтә, нас, ҳара ҳрышьцылоуп аҭаацәара ду. Асасцәа рацәаны есқьынгьы иаҳҭан, иааиуан, ҽнак хынтә-ԥшьынтә абысҭа луан мама. Ну, убри ихаҳбоз, нас, ҳаргьы иаҳҵон, ҳаԥсуара каҳажьӡомызт, ԥсышәала ҳцәажәон, сынду зынӡа аурысшәа лыздырӡомызт. Убас, нас, сашьа ԥҳәыс дизааҳгеит, ачара ду ҳуит, иашазы ҳаны, ԥсуаҵас, убасҟан ансамбльқәа ааргон абри аурыс ашәақәа рҳәогьы убас иҟан. Ҳара раԥхьаӡа аккордеони адалисти, папа иаҳәшьаԥа дыҟан, капелла далан. Вот иааигеит убри. Иааиган, ԥсуаҵас ачара ҳуит. Ус ачарагьы ҳаилгеит, ибзиан, аҭаца бзиа дҳақәшәеит даара. Аҭаца лҟазшьахьы ҳаиасаанӡа иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп лара аҭаца рахь лымҩахыҵра шыҟалаз. Убри шыҟалаз убасоуп, Ешыра ҳәа ҭынхак дыҟан. Убри игәылара дыхнеиуаз дигәаԥхеит. Арахь ҳашьа заҵә иакәымзи, аҭаца лзаҳаны ҳгәаҟуан, аӡә дизааҳгар ҳҭахын. Нас абас, абас иҳәеит, сгәылара ӡӷабк дааиуеит, цәгьала дыбзиоуп, лгылашьа, лтәашьа, иҳәеит, дышәгәаԥхозар, шәааины дгәашәҭ ҳәа. Нас ус ҟарымҵои аԥсуаа рҿы, инаԥшы-ааԥшуа, дагьыуан. Нас уажәы ҳара ҳцаны даҳбома, уара уцаны дгәаҭ ҳҳәеит. Дҳашьҭит иара, папа иашьа-иԥа дицны дцеит. Ихҩеиз дырбеит, дыргәаԥхеит. Дыргәаԥхан, нас даргьы ааи, даҽазны еиқәшәеит. Убасҟан аиқәшәара ашҟа данцоз, бсыцны бцароуп ҳәа сеиҳәоит сара. Уара, сара иҟасҵои, уа сцаны, ну, иԥхашьароуп сҳәеит, иԥхасшьеит, нас дара рҩыџьагьы, нас еиԥылар иҳаихьамзи, мамоу, бсыцны баалароуп, иҳәеит, имуӡеит. Аҩнаҭаҿы аизыҟазаашьа бзиақәа аныҟамла, узлаго аусқәа уқәҿиараны иҟаӡам. Ииашоуп, досу иара ихатә гәаанагара имоуп, аха аизыӡырҩреи апату еиқәҵареи аарԥшлатәуп. Аиҳабы иоуп аҿырԥштәы бзиа аиҵбы изырбаша, ахымҩаԥгашьа, атәашьа, агылашьа изырҵаша. Аԥсуа ҭаацәара традициақәа, аԥсуа ҭаацәара аныҟәгара, абарҭқәа шәырзааҭгылар сҭахуп. Шәара шәеиҳабацәа рхаантәи, нас усҟантәи аамҭазы, уажәы зҽазыԥсахыз. Абри изалбдыруа аԥсҭазаара иуҵо аиҳабы уимырбакәа, аҵара цәгьоуп. Иуҳәаша, иҟоуҵоша, асас данааиуа ицәгьоуп, иузымдыруазар. Бзиала уаабеит ҳәа аҳәашьа уақәшәароуп. Аҳәашьа уанақәшәо, рызегьы маншәалахоит. Агәараҿы данаауго, уантәо, иуцәажәо удырны, аццакы уноуко, акрыноуфо, аиҳабы уимырбар, уи уздырӡом. Аҵара цәгьоуп. Саб исирбазоуп. Саб рыцҳа ижәӡомызт. Аха ҵәыцакла ижәаҟҵәыц уиржәуан. Ажәа еиҿан, ажәа бзиа. Акыр иԥсоуп убри, ачеиџьыкаҿы. Есышьыжьымҭан анцәа ишьапы ҳкуан. Иаҳзыртәада, ҳаиҳабацәа роуп иаҳдырбаз. Ҳарҭ алԥха ҳамазаат, ажьира ҳамоуп. Есышықәса ма џьмак ҳшьоит, нас ма арбаӷьқәа ҳшьоит, агәи-гәаҵәеи иаҳарбоит. Иаҳдыртәада, ҳаиҳабацәа роуп, ҳабацәа роуп. Убри ала умныҟәар, ҳҭоурыхгьы ҳхашҭуан. Иааҳҵогьы ҳзымдыруа убас ҳаанхон. Аха убарҭқәа еиҵагылоу абиԥарақәа ирылааӡатәуп, хәыҷык иацәхьаҵуашәа иалагеит. Ус агьы сызбо, аишьа закәу удырны, аиҳәшьа закәу удырны, убас уԥсҭазаара имҩаԥугароуп. Узықәҭасуа аӡәгьы дыҟаӡам. Аишьа дузықәҭасӡом, аиҳәшьа дузықәҭасӡом. Еидгыланы, ражәақәа еиқәшәаны рыԥсҭазаара имҩаԥыргароуп. Ус иҟамлар, аҭыӡшәа ҟалоит, ани ҟалоит. Аха ҳарҭ ҳаԥсыуами, ԥсыуаҵас ҳаԥсҭазаара имҩаԥаҳгароуп. Ҳанамыс ҳмырӡароуп. Уи азыҳәан ҳахшара ихылҵыз идҳарбароуп, идумырбар ирыздырӡом. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳбызшәаҿгьы, шәақәшаҳаҭума? Избаҟам, избаҟам. Аԥсуа итәы, аԥсуа ажәа. Ус саныхәыҷыз, ԥсышәала ада бызшәа сыздырӡомызт. Нас ус иҟан убри ашколқәа. Снаганы аԥсуа ашкол аҿы сахьнаргаз, аҭыԥ ҟамлеит. Нас аҵара сҵароуп, аурыс школ аҿы сыргеит. Ари дара рбызшәала есымша уанцәажәо, убызшәагьы ухашҭуа уалагоит. Уи азыҳәан иаҳалшала аҩны смоҭацәа ԥсуаҵас ҳцәажәоит. Аԥсуа чыс инаркны зегьы идҳарбоит. Сара абас ҭаацәала ҳаидгыланы ачқәреи ҟаҳҵоит, рызегь ҟаҳҵоит. Шьыбжьон абысҭа ҳамоукәа ус ҳашьа са исгәалашәаӡом ус. Есымша. Ма хәымш, абысҭа хьшәашәа иаанхаргьы хәымҽхан, аԥсуа чыс уфароуп. Агьама иухамышҭыр азыҳәан. Аԥсуа бызшәагьы ухамышҭроуп. Ԥсышәала уцәажәароуп. исылшо, аерман, агыруа, аурыс аԥсуа бызшәа ирҵо иалагеит. Аԥсуа ирҭахӡам џьоукы. Еиҳаны урысшәала ицәажәо иаҿуп. Иашаӡам убри. Аха ҳара ҳауп изхароу. Ахәыҷы иурбазоуп ииҵо. Иурбаз, унамыс иурбароуп, упату иурбароуп, учеиџьыка иурбароуп, насоуп ианиҵо. Убызшәала уанцәажәо, иаргьы дцәажәара далагоит. Ахәыҷы ииҵазоуп иҟаиҵо. Раули Анжелеи хҩык ахшара рааӡеит, досу рымҩақәа ылырххьеит. Аҷкәын еиҳабы Рамин аҭаацәара аԥиҵахьеит. Иԥшәмаԥҳәыс Саидеи иареи рхы еидкыланы раб игәараҭа аизырҳара иаҿуп. Саида акыр ауаҩы дизааигәоуп, аҭаацәара иацу аҭакԥхықәра ибзиаӡаны еилылкаауеит. Саида, иҿыцу аҩнаҭахьы амҩа ахыҵра аҭыԥҳа лзы еснагь маҷк ашәара ацуп, ашьаҿа аҟаҵара уадаҩуп ҳҳәар ҳалшоит. Бара бзын иуадаҩызма уи ашьаҿа аҟаҵара, бышԥарыдыркылеи насгьы ари аҩнаҭаҿы? Сааиаанӡагьы издыруан ара аҭаацәа шдуз, ишырацәаз, схаҭа сахьынхо усҟаҩык ҳаҟаӡамызт. Ашәара ацын, аха аҩнаҭа саныныҩнала нахыс уи ашәара сыхҟьеит. Избанзар, зегь раҵкьыс зыхә ҳараку адкылара. Убри аҩыза адкыларак соуп, ажәала исызҳәаӡам. Абри аҭаацәара, дара зынӡа хҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Абри аҭаацәара сыԥшьҩык схәыҷны абра сизшәа сыԥхьаӡо аҟнынӡа срыдыркылеит. Уи зыбзоуроу хадаратәла аӡәы далкааны дысзыҳәаӡом, избанзар аҭаацәа зегьы сабхәа иоума, санхәа лоума, сабхәа иан лоума, убас срыдыркылт, схаҭа аныда сааӡоуп, сара анду лааӡамҭа соуп. И абра ицоуит ангьы, абгьы, аҭаацәа, зеиԥш ҭаацәа, инаӡо аҭаацәа рыгәҭа убас схы сыԥхьаӡоит, аԥшьбатәи ахәыҷы ҳәа, ҽнакгьы сымԥхьаӡацт, абра сҭацоуп ҳәа, дҭацоуп лара ҳәа аӡәгьы дсыхәаԥшӡом. Схәыҷуп, аԥшьбатәи ахәыҷы ари аҭаацәараҿы ииз сакәушәа схы збоит. Иаша басҳәоит, анцәа срыцҳашьеит, аҭаца бзиа дсиҭеит. Исҳәаратәы соуп сара. Хәымҽхан унааи укараханы, абас унрыхәаԥшы, иччо ихәмаруа интәо, уааԥсарагьы рызегьы ухашҭуеит. Убас дсымоуп. Дыбзиоуп, дыԥшӡоуп, дхауп. Хәыҷқәа бзиақәа лааӡоит, илыхьша сыхьа. Аиаша шәасҳәоит. Иҟоуп исҳәо. Лҟазшьа, иаалҵо рызегьы. Уи ҳаишьыри. Аԥсуа игәараҿы абас аҭаца дҟало анцәа дҟаиҵа. Анцәа ду усҳәоит, ихьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Ас еиԥш аизыҟазаашьақәа ахьыҟоу, ҳәарада, угәы иамыхәар залшаӡом. Базааҭгылар сҭахуп быԥшәмеи бареи шәеибадырра шыҟалаз. Раԥхьатәи ҳаиқәшәара шыҟалазгьы убасоуп, иара сара дсымбаӡеит, иара иоуп сгәазҭаз. Иҟалеит убас, сара гәыкала дсыман арҵаҩы ашкол аҿы, сара салгеит Кәланырхәатәи абжьаратәи ашкол, и ауниверситет санҭаз ашықәсқәа рзы есышықәса, есымзы дызбар сҭахын, абри лахь сцон. Иара убри ашықәс азы ашкол аҿы аус иуан, ихаҭа еиҭеиҳәон, ашәҭқәа аасхәеит, иҳәеит, ашкол аҿы аус иуан, нас абаҟаҿы еиҭасҳарц азы ҳәа. Сара убри аҽны абри сырҵаҩы лзы аҳамҭа аахәаны слызцарц иақәыскит. Ари иҟалараны иҟоугьы уамашәа иубаратәы. Сышҩеиз ахҵысҭра ашкол снахыҵны сашҭа сҭаланы сыхәнеит, иаразнак сгәеиҭеит, нас иара излеиҭеиҳәаз ала. Сара дсымбаӡеит уи аҽны, аиашазы, дагьгәасымҭаӡеит, уахь сагьымԥшӡеит, амни сырҵаҩы сареи ҳаиқәшәаракәын сгәы иҭаз. Убри аҽны сгәеиҭеит, нас далагеит еиуеиԥшым ҭагылазаашьақәа рыԥшаара аибадырразы. Ус егьыҟалеит, ҳаибадыруан, хышықәса инарзынаԥшуа ҳаицәажәон, ус ҳаибабон, анаҩс 2016 шықәсазы ҳаԥсҭазаарақәа еилаҳҵеит. Араҟа сара уажәшьҭа сасык сиҩызоуп, лҳәоит дыхәмарны Лаура Гәлиаԥҳа. Лаб игәараҭахь лассы-лассы дзымҩахымҵуазаргьы, иацу аԥхара еснагь илныруеит. Бара хаз ҭаацәароуп ушьҭа, аҭаацәара аԥыбҵахьеит, аха арахь банымҩахыҵуа, иарбан цәаныррақәоу ибызцәырҵуа? Уаб иҩны нас еиӷьу акагьы ааӡам, санымҩахыҵуа, абзиабара, агәыблыра, Нас ара ишыжәдыруа еиԥш, ҩыџьа аишьцәа сымоуп, сашьеиҳаб ҩыџьа аԥҳацәа имоуп. Убырҭ сшаауа анраҳауа, абарҵаан инеины, убыс игәырӷьаҵәа исԥылоит, сгәыдыркылоит, нас сан, саб, зегьы еиӷьу акагьы ааӡам. Бара ҭаацәара баналалоз, арахь аҭаца дымҩахыҵхьазма? Аиеи. Ҭаца дымҩахыҵхьан, шықәсык ара дыҟан, нас ауп саргьы аҭаацәара саналала. Аиаша азыҳәан, аиҳәшьа дсымаӡамызт, аха абри ҳаҩнаҭа, нас, даналанагала, аиҳәшьа ҳасабла дсыдыскылеит, лара убас леилкаара, лгәыблыра, ауаҩы изнеишьа лдыруан. Аиҳәшьак лаҳасабалоуп дышсыдыскылагьы, џьара гәҭыхак сымазаргьы, сан иласымҳәар ҟалап, лара убас иласҳәоит, есымша дсывагылоуп. Нас убас слыдылкылоит азыҳәангьы абрахь аара агәаҳәара снаҭоит. Башьцәеи бареи шәеизыҟазаашьақәа ртәы балацәажәар сҭахуп шәаныхәыҷызтәи аамҭазы. Ҳаныхәыҷыз. Убыс ҳрааӡеит, аиаша азыҳәан, ҳаныхәыҷыз, иаҳҳәап, џьара шәырума, џьара чысхкык иаҳзааргома, иаҳзаархәома, аӡәы дыҟамзар, сашьак, ма сара, есымша иҩшаны. Абри иҟам ихәҭа нҳажьуан, убри ҳаларааӡеит, санду лыԥсы анҭаз ианакәызаалакгьы илҳәон, шәыбзиа шәеибабалароуп, пату еиқәышәҵалароуп, убри аҟнытә убыс, амала аиаша азыҳәан, сашьцәа раасҭа сара иаҳагь слеишәа-цәгьан. Адәахьы, нас, аҷкәынцәа дара-дара еимак-еиҿак анроуз, сара соуп уа қәԥаҩыс ирымаз. Ҟазшьала быӷәӷәан, ус анакәха. Ҟазшьала сыӷәӷәан, нас, убыс ҳаан бзиа, уажәгьы бзиа ҳашԥеибамбо, аха усҟантәи аамҭазы иаҳагьы даҽакала, нас, аибабара ыҟан, аиаша азыҳәан. Нас уи ахәыҷра шықәсқәа ус имҩасуан. Ахәыҷра шықәсқәа иԥхоу ацәанырра сзынрыжьит, ҳәарас иаҭахузеи, бзиа цәгьала ҳаибабоит, пату еиқәаҳҵоит, ак сҭахума абыжәтәи аамҭазы, нас ианакәызаалак аҭел сырзасума, аԥхьаӡа игылоу дара роуп. Базааҭгылар сҭахуп, нас уи ҳаналацәажәа, уахь ашьаҿа аҟаҵара бшазнеиз, аҭаацәара бшалалаз, иуадаҩызма баб игәараҭа, баб иҩнаҭа ааныжьны даҽа ҩнаҭак ахь амҩахыҵра? Уи, аиеи, ҳәарас иаҭахузеи, аԥхьаӡа нас аӡӷаб ҭаацәаран даналалак, ари ҿыц нхароуп, ауаа ҿыц нас ҭаацәара уаднагалоит, уи аԥхьаӡа хәҷык ицәгьагәышьоуп, аха убри аҩыза аҭаацәа срыднагалеит, аиаша азыҳәан, даара исзааигәоуп, ани аби аиаша азыҳәан еиԥш сырзыҟоуп, даргьы убас исзыҟоуп, пату еиқәаҳҵоит, шықәсык анаҩс даара исзымариахеит, аиаша азыҳәан, абри ҭацаҵас ҳәагьы схы сыԥхьаӡаӡомызт, нас ус иуҳәозар, рыӡӷаб реиԥш сахьрыдыркылаз аҟнытә. Аҿиареи аизҳареи аҭаацәараҿы ианыҟамла илахьеиқәҵагоуп, аха аџьџьаҳәа амаҭацәа ашҭа ианықәу игәышьҭыхгоуп. Аби ани рзы инасыԥуп рыхшара, рыбзиара нагӡаны ианалагәырӷьо. Сара исыхьӡуп Даниела, исыжәлоуп Гәылиԥҳа, исхыҵуеит 7. Сара стәоуп актәи акласс аҿы. Сара бзиа избоит схатәы бызшәа, иара лашьцароуп, иара ласхәыцуеит. Сара уажәы исҳәарц сҭахуп ажәеинраалак. Аԥсуа бызшәада иԥшӡам Аԥсынра, аԥсуа бызшәада изыхьӡузеи Аԥсынра? Аԥсуа дыԥсуан, дкастас ибызшәоуп, иарада дыԥсуан, дкалом зегь акоуп. Сара исыхьӡуп Аина Гәлиа. Сара схыҵит 4 шықәса. Сара ажәеинраала «Адгьыл ду» икәымпыл, зны игәҭаҩу, зны импыл, снапы акәша са сҭаху, ахәу исылшоит схәыҷу. Анжела лҭацеи лареи еивагьежьуа акҿаҩраҿы русқәа нарыгӡоит. Егьырахь зехьынџьара ражәа шеиқәшәо еиԥш, араҟагьы еинааланы иааиуеит. Анжела, ара иахьа акҿаҩраҿы ҳгылоуп, аҩнаҭаҿы нас аҭацагьы дыҟоуп, ҩыџьа аҳәса акҿаҩраҿы иаибӡом ҳәа ус рҳәалоит. Шәара шәеизыҟазаашьақәа зеиԥшрои аҭацеи шәареи? Ҳара, аиаша азыҳәан, даараӡа ҳаизыҟазаашьа бзиоуп. Лара иуҭахымхогь лакәхаӡам, убыс дыԥхоуп, дхаауп, лҟазшьа бзиоуп, акымзарак лыгӡамкәа дыҟоуп. Ҳаизыҟазаашьа ларгьы саргьы цәгьала ибзиоуп. Лара са сеилылкаауеит, лара ла деилыскаауеит, убыс ҳаиԥырхагаӡам. Шәеиԥырхагаӡам, ус анакәха, шәусқәа еихшоуп акҿаҩраҿы ҳҳәар ҳалшоит. Еихшоуп, лара аҩны даныҟоу дансымоу, лара акухня дыҩноуп, сара адәахьы сыҟоуп, анак хысҵоит, арак хысҵоит, убыс. Аха, аиаша азыҳәан, убри илеиӷьу аҭаца, уи ишысҳәо сыздыруам, аҩбатәи сыҷкәын изыҳәан есымша сажәа иалаҵаны исҳәоит, убри лҩыза дсоуаап ҳәа. Убыс дыҟоуп, лҟазшьа убыс иоуп. Ижәдыруазма шәара, аҭаца нас аҩныҟа данымҩахыҵуаз, уи ахҭысқәа шәыҷкәын ишәзеиҭеиҳәозма, шәылзыԥшызма аҭаца? Лыӡбахәқәа жәдыруазма? Издыруан, лыӡбахә саҳахьан, дзыҟоу, дзану ҳәа нас иаҳзеиҭарҳәахьан, сылзыԥшын. Аиаша азыҳәан сылзыԥшын. Иара зегь убас. Шәшазыԥшыз иҟалама аусқәа зегь? Сара изысҭахыз, сзазыԥшыз рызегь убас иҟалеит. Нас ахшара рааӡараҿы ан еснагь аҭакԥхықәра лыцуп. Нас шәара шәыҷкәынцәа, ҩыџьа аҷкәынцәа шәымоуп, нас еиҭах аҭыԥҳа. Ирабжьышәгоз арбану, шәышԥарылабжьоз? Иаҳҳәап, нас, иҿыцу аҭаацәа раԥҵараҿгьы абас еиԥш иҟоу аҭаца шәлыхәаԥш, аӡӷаб шәлыхәаԥш шәҳәозма, ишԥамҩаԥысуаз убарҭ ахҭысқәа? Абас иҟоу ибзиоу данубалак, абри дшыҟоу жәбо, абри дзыбзиоу жәбо, абри шәылҿыԥш ҳәа абас расҳәон есымша, зегь раԥхьа иргылан ауаҩра. Ауаҩра шәылазароуп, аламыс, ауаҩра ҳәа. Абри ибзиоу данаасбалак, есымша абри иқәсыргылон, убыс расҳәон. Даргьы ӡырҩуан, ахәыҷқәагь ӡырҩуан. Аха ари сҭаца лзыҳәан даара, аиашаз, сгәы ҭынчуп, амцхәгьы сҳәар сҭахӡам, убыс дыҟоуп. Шәыӡӷаб аҭаацәарахь, иҿыцу аҭаацәарахь лшьаҿа анеихылгоз ишԥашәыдышәкылеи? Уи цәгьала исхыскит, аиаша азыҳәан. Сҵәыуо, сҵәыуо, нас ицәгьоуп, всё равно уԥҳа дуԥырҵын данцалак, хәыҷык иуцәыцәгьоуп, аха нас сашьцылеит, дара ҭаацәа бзиоуп цәгьала. Нас хәыҷы-хәыҷла рызегьы ухашҭуеит, урышьцыло. Ижәдыруазма иара? Ааи, издыруан, издыруан. Рызегьы издыруан. Ушьҭа шәыхшара ртәы ҳалацәажәеит. Шәара аҭаацәара анаԥышәҵоз, аҭаацәарахьы шәанымҩахыҵуаз, 10 шықәса схыҵуан шәҳәеит. Ишԥаҟалеи Ӷәадатәи аҭыԥҳа арахь лымҩахыҵра? Хымш рыла иҟалаз усхеит. Аха, аиаша азыҳәан, акы сахьымхәит, убыс исԥылеит, убыс срыдыркылеит. Азныказ даара сгәы цашәа сыҟан, сгәы хыҭ-хыҭуа, аха санхәа цәгьала дсывагылан, ус акәым, анс акәым, акы бацәымшәан, ара сыҟоуп, егьи ҳәа абас. Рызегьы иманшәалахеит, саргьы ус аамҭа анца сашьцылт. Ара уажәы аилаџь ақәгылоуп, 10 шықәса схыҵуан усҟан, исзымдыруаз рацәан, санхәа илҿысҵааз ауп шәҳәеит. Убас еиԥшқәа илҿышәҵаақәаз рацәоума? Афатә цәгьала аԥсуа ччашь ибзианы ихааны иҟалҵон, есымша слывагылан. Сара абас санахәаԥшуоуп ианысҵогьы, исоуҳәеит ҳәа исзааӡаӡом, ислывагылан, рызегь лара илҿысҵааз ауп. Ушьҭа иаҳауама? Иаҳауроуп, шьҭа иутәуп. Џьарак уанеицынхо иуадаҩуп зегьы ргәы иақәшәо аҟаҵара, аха Саида аҭаацәара ду бзиа илбоит. Сусқәа зегь срыхьӡозар, уи зыбзоуроу адгылара ахьсымоу ауп, лҳәоит лара. Аиашазы сақәшаҳаҭуп ахшара рааӡара, рымҩақәҵара, ииашоу ажәа разы раҳәара, ауаҩра рылааӡара, ари аҭакԥхықәра даараӡа идууп. Ари аҭакԥхықәра сара заҵәык схахьы изгеит ҳәа шәасҳәар агха дуӡӡа сыхьуеит. Избанзар, сҭаацәа убри аҩыза адгылара сырҭон. Иахьа сара уажәы ҳаԥ ашкол аҿы аус зуеит, соушьҭны ахьӡуп, усура сцаратәы еиԥш аҭагылазаашьа сызҭаз, санхәагьы сҭаацәагьы роуп. Санхәа убри аҩыза адгыларак сылҭоит, сҭаацәа рызегьы сыдгыланы схәыҷқәа сыцрааӡоит. Иҟалалоит, исгәалашәоит, хҭыск, аиашазы, кырынтә сазхәыцхьеит, ушьҭа сықәра хәыҷык анацла, абри агәаӷьра сызҭеи убри ашықәсқәа рзы аҳәараҳа. Аҭаацәара саналала, актәи аҩбатәи ашықәс азы ҳахьеилатәаз, ҩныҵҟатәи иаауеит, ари даҽа ҵакык аҵаҵаны акәым, аха ирасҳәоит, ирабжьызгоит убри аҩыза, срыҳәоит сҭаацәа, абри ахшара ҟалар, ахшара аныҟалалак, аҳәара сшәыҳәоит, сҳәеит. Схәыҷқәа санрацәажәо, мамзаргьы уажәы итаташьны аԥсҭазаара зыҟалаӡом, ахәыҷы уилымбжьакәа, ак иоумҳәакәа изыҟалаӡом, еилкаау усуп. Санрылабжьо, схәыҷқәа акы анрасҳәо, дара шәырмыдгылан, сара убри аминуҭ азы сиашамзаргьы, схәыҷқәа идышәмырбан убри аминуҭ азы ҳәа срыҳәеит. Рызегьы неихәаԥшы-ааихәаԥшит, аха жәак аӡәгьы исықәимҵаӡеит, ибҳәаз ҳаҳаит ҳәа аҭаацәара реиҳабы андугьы исалҳәеит. Иахьа 10 шықәса ҵуеит аҭаацәараҿы сыҟоуижьҭеи, схәыҷқәа сааӡоит, срацәҳаума, акрасҳәома, акрабжьазгома, аҭаацәа зегьы иаҳҳәо акоуп. Иаҳҳәо еицҿакны, ауаҩра рылааӡара, аиҳабы дырдыруа, аиҵбы дырдыруа, рыҟаҵара уалс ҳаԥхьа ишьҭоуп. Убри ауал аҿы сҭаацәа даара адгылара ӷәӷәа сырҭоит. Насгьы зегь реиҳа ихаданы ԥҟара ҳасабла сҳәар сылшоит ибжьаҳҵаз, иаҳдыруеит иахьатәи абызшәа иарбан ҭагылазаашьоу иамоу, убри аҟнытә сшәыҳәоит, шәааи ахәыҷқәа аԥсшәа дҳарҵап, ԥсышәала ҳрацәажәап ҳәа. Избанзар, иахьа ҳара идҳмырҵар, аҩны ирмаҳар, ишаадыруа еиԥш, ахәыҷ баҳча рҳәоит, ашкол рҳәоит, мап, ари аҩнаҭаҟнынтә иаауеит. Избанзар, анҭыҵ дара ираҳауа атәым бызшәоуп, аурыс бызшәа. Убри аҟнытә ԥҟараҵас ибжьаҳҵеит аҩны ԥсышәала ҳашрацәажәо ҳәа. Саида, сара, нас, иахьатәи аамҭазы зегьы асоциалтә ҳақәа рымоуп. Бсоциалтә ҳаҿы сахьахәаԥшуаз, ус избеит, убас еиԥш иануп: аԥсҭазаара лаша уазымԥшын, аԥсҭазаара аԥҵала. Уи аԥҟара бықәныҟәома бара? Сара схаҭа, иашоуп, уи иқәгылоуп асоциалтә даҟьаҿы, уи аԥҟара сықәныҟәоит. Аԥсҭазаара лаша аԥҵала. Аԥсҭазаараҿы иҟоуп еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, еилкаау усуп. Аха убри аан агәырӷьара ҵакы, еиуеиԥшым ацәаныррақәа узырҵысуа, акы узаҵаҵозар, акы узыҟаҵозар, схәыҷқәа рҿоума, сҭаацәа рҿоума, иара аус ахьызуаҿоума, зехьынџьара исҭахуп абри ишыҟоу еиԥш акәымкәа, абри ныҳәа ҳасабла акы аҵаҵара, акы рзыҟаҵара, угәы зырхыҭхыҭуа, угәы зырҵысуа, угәы иаахәо акы аҟаҵара, амҩаԥгара, убриоуп иаҳа абри сара сцәаҳәақәа зызкыз. Схозяйка слазҵаароуп, саҳәшьа слазҵаароуп, сыҷкәынцәа сразҵаароуп, сҭаца слазҵаароуп. Нас общий, аурыс иҩашьа, компромисс ҳаиԥшааны ҳажәақәа еиқәшәон. Ус иҟоумҵар, ари, ихьӡ иара басня изҩоз «Лебедь, рак и щука», анахь уахәа, арахь уахәа, рызегьы Крылов ииҩыз, уи баша имҩӡеит, потому что аԥсҭазаараҿы ус иҟоуп. Ус ианыҟала, ҭаацәа рҿы башоуп. Ажәақәа еиқәшәароуп. Уара уус гәаҭаны умч иақәхо, са есымша исҳәалоит, ҳус аҵкьыс ҳамч иаиа. Абри рызегьы уажәақәа инеиқәшәо, иулшо рызегьы ҟалоит. Иахьа иаразнакыла аҩны ҽнакла иузыргылаӡом. Кирпич-кирпичла, блок-блокла иургылароуп. Иубасоуп ԥсҭазаараҿы, ҭаацәа рҿы. Гәлиаа рыҩнаҭаҿы ҭынч аӡәгьы дтәаӡам. Дара Ҟәланырхәа ақыҭа иалахәуп. Рауль уаҟа арахә-ашәахә иааӡоит. Ақыҭа иатәу зегьы рнапала иаадрыхуеит аҭаацәа. Иара дивагылоуп иԥшәма Анжела. Рыхшара ракәзар, аиҳабацәа иддырбаз амҩа иануп. Аҷкәын еиҵбы Денис аҭаацәара даламлац, уи ахҭысгьы гәырӷьаҿҳәашаны рашҭа иҭалашт, аха досу иара ианиаамҭоу. Абас еиԥш ҭаацәашәала ианааидтәало, инаԥшуа рхы рыдиныҳәалартә иҟоуп. Аџьџьаҳәа ахәыҷқәа рышьҭыбжь ашҭа иқәыҩуеит, иҵегь аизҳара иазыԥшуп, рхы-рҿы рхалашоит аҭаацәа зегьы.